Mi nuh care a which school. Mi a put, and yuh can go file report to police and to Mister Bailey and dem fi come up to school. Mi deh inna Miss Lindsay class, eighth grade. No nonsense, no chat, no. Straight. Mi nuh inna no long talking. Mi a put a end to battyman. And a time out, my yo. Mi nuh inna no laughing thing, dawg. And di time expire, mi put up wid it, wid unu, keep mi friend. What Mister Ramsey did again? Home and family, and mi put up wid it. Alright? Now mi, come here seh yuh a touch go back pon him bottom. Mi nuh support dat. Yeah, a Half Way Tree yuh a go to, and that's why yuh a battyman. Pussy, oh, listen dat. Bumboclaat, eh? Yuh hear dat? Oh, Chris, let me get some views. Yo, yo, what you doing? Pussy, yuh can't leave mi. Yuh can't leave mi. Yuh can't leave mi. Yuh can't leave mi. Come bust a shot mi. This a man a baby. Mek yuh hand go so. And yuh seh mi nuh tek off here. Mi seh just mek yuh hand go so pon mi. And yuh seh mi nuh tek off here. Hold on. Moment. Fuck yuh mama and boy. Yeah, come talk bout dat. We get rid of Sanford and we get rid of yuh, yeah, yuh bloodclaat. Man, yuh talk. Yeah. Man, yuh talk. Yeah. Yeah, man, yuh talk. Man, yuh talk. Yeah. Yeah, man, yuh talk. Man, yuh talk. Yuh idiot. Yuh idiot. Yuh idiot. Yuh a idiot. Bad mind di bwoy have. Two passenger up a bloodclaat jungle at night time. Mi and him nuh inna no competition. A come run bwoy and a robot him a run. Him car not even bloodclaat good. See him car two back wheel yah. Eh. A run down bloodclaat tourist. Yuh likkle bad mind Rasta bwoy fi trim. Yuh fucking idiot, yuh. Yuh loaded wid bad mind. Yuh see mi bredda, yuh. Yuh look height, height yuh look, yuh go dead too. Try now. Try now, yuh go dead too. Try, yuh go dead too. See next time. Mi seh yuh go dead too. See next time yuh seh dat to mi. Yuh go dead too. Yuh go dead too. See next time yuh seh dat to mi. Di bwoy bad mind, yuh. See next time yuh seh dat to mi. See next time yuh seh dat to mi. Yuh see next time yuh seh dat to mi. Yuh see next time yuh seh dat to mi. Yuh go see what happen. Yuh hear mi seh? Mi seh next time yuh seh dat to mi. Yuh hear mi seh? Bwoy, dumb man, yuh touch mi. Mi seh next time yuh seh dat to mi. Yuh hear? See next time yuh seh dat to mi. Just try now. Just try. Just try. Just try. And see if mi nuh broke yuh neck right yah so. Broke yuh bloodclaat neck. Neck mi a broke. Pussy hole idiot, yuh. Broke yuh neck right now. Suck yuh mother, we seh, yuh can't do nothing yah so. My boy, we nuh fuck batty, dat a greatness, so we nuh do. Fool, eh? Chop yuh cross yuh face wid dis bwoy. Any day yuh try dat, yuh dead. Any day. Fuck. Yuh can't kill mi, mi father rape mi kill. Mi can't stop like yuh, seh leave mi pickney dem alone. Dem won't kill yuh. Come on, yeah. Can yuh not hear? Come on, yuh mama pussy. Go look yuh mama. Go look yuh mama, Billy. Go look yuh mama. Yuh know yuh mama? No, we don't know. We don't know. We don't know. A two girls dem mek him a go. A fi yuh mama. Mi seh kill him. Switch off the vehicle. Not going in. It's him can't go nowhere. Him can't go. Step out of the vehicle. No, yuh shoot mi. Step out of the vehicle. Man, yuh shoot mi. People dem inna di taxi a bawl. All passengers, that. No, sir, Biggs, mi mek dem shoot yuh now. Why man come so stubborn? Jamaicans don't play. You got the valley. That's going on World Star tonight. I ain't even gonna lie. Nigga, you wanna know my name, nigga? I'm Blood, nigga. What's poppin'? I told you, respect the flag, bitch. You see it? Jamaican. Respect my shit. Some bwoy a mek talk charge, but dem fi know seh a wi lock di place. Chopper run off di base. The, that boy, I go and mek gunman kill yuh, bumboclaat. Bank book and a beer drink wi a drink out a dat from weh day. Fi yuh bank book. I go and leg up punch inna pound and mek it kill Krabba, bumboclaat, and kill all a unu. Yuh seh yuh a kill Krabba? Man, shut up all a unu. Yeah, shut up, Krabba. I go mek gunman kill all a unu. But yeah, mi prefer my life better than anybody. I go and murder the rest a unu. I go and murder all a dem bumbo. Who a ramp wid dat ting? Who dem a talk bout dem a confess? Who? Yeah, any talk again and see. Talk a bloodclaat again and see. Tell him fi dat. Talk bumbo hole. Tell him fi dat. Yuh better confess now. Talk. Tell him talk, man. Talk bumbo hole. I'm going, hey, kill dem bumboclaat, yeah? And yuh seh mi a fi Alright, move from mi gate. Yo, move from mi gate. From basketball court, mi a link graduate. Name Alfred, mi seh mi a fi have mi something, yuh know. And my, yo, mi a tell yuh this now. And yuh seh mi a fi have mi something, it's not dead. Yo, stay out deh so. And I hit mi up. Alright, alright, yuh see what I got. Stay out deh so, yuh know. Bloodclaat, eh? Yuh think mi a side? Eh? Yuh think mi a bloodclaat, eh? Yo, come here. So weh yuh tek up di people dem house key for, bredda? Weh yuh tek up di house key for? When yuh find it? Eh? When yuh did look on See him deh? Yeah, mi check. 105,000 tek out a one house and one tablet. See him deh? Bwoy, mi cyaan see him, yuh know. Mi cyaan see him, see him yah. See him deh? No, cyaan see him bloodclaat, man, yeah. A 1 mile mi run inna Burst fi ketch him. 1 mile inna Burst. 1 mile inna Burst, see him deh? Yeah, man, see him yah. See crowd dem deh. See people dem deh. See him inna di middle yah. See him deh? See him deh? Your brother lawyer seh, your brother lawyer seh. Your brother lawyer. Yuh a go back a prison, yuh know? Give mi money, I will let yuh go. Mi nuh have mi money, nuh have mi money, nuh go live on money. 105,000. See one of your money deh. See one, eh? Mi nah tell, no, mi own family. Mi seh, but mi tell yuh, US and see, mi nuh know about dat, brother. Mi have it here. All di house key come out now? Him come with all mi house key, dat mean seh him a come again. Huh? No, we nah want dat. Buss up yuh face, sir. Can't believe this thing. So, pussy, yuh can't do mi. Cut out yuh belly now. Cut out yuh mother. Yuh can't cut out my belly. Eh? Cut out yuh mother. Yuh can't cut out my belly. Yo, come here. Take your knife, man. Take your knife. Take your, take your, weh yuh a do? Pussy? Weh yuh a do? But take your knife far. Pussy, weh yuh can do? Eh? Ah, boy.